Niriwe madamu. Mufasha amazi yo kunywa. Ujya urakora aho uja kwiga muri frigo ntiwayanywa hanyuma inyota igahera tibura kurangura ngo ni amazi n'amazi. Umugore ko mudasa baratubeshe muravuka baratubeshe neza umukozi wese nabo barazikata nakimwe bahisha gusa hano umwera mama no gusa rero Jensen na papa na wasa na mama ni nawe mutandukanyije uratandukanye gute cyane kandi Jembo nomenga nta gutandukanye sinzi ngene birenze ndimo bibona gute sha ujye musi tuza muhiri wanyu caje tabo twategura exam sha ujye mugore naho kugenda mubona mumenga ni baheri yake ego sha ni hatari nyene je tumutunza kujya nyene sinzi basisha n'ijura gageze muri bazi burya neri hari ikintu tutazi agaciro umugabo wawe kashobora kumuhindura nubwo uwo mugabo yabari kibe gito none nk'umugabo w'intungane nka kurya umugore asuzugura umugabo wiwe amwitwararitse nka no kuri cyane kubesha je ndagerageza kumuhanura ariko ambwira ngo ngenda mwiteho none gasha wumva no kwita umugabo uwo tuvugana kweri kashoberera he bazenga hajya urabona ukuntu bizogenda gute ngo hazoje mu bakazo ariko cyo mugabo wiwe kandi amuharitse mubwije ukuri wewe bizorangira umuharitse ujya mugore aho rero twubahana cyangwa mvuye yuko cyane ushobora kubandanya icyo mbonaco ujye mugore bizorangira umuharitse ujye mugore n'umugore w'ikigaba no ku okay none kubera kimwe yumvira kari je no muharika oya noneho oya iyo majambo yanyundanya hanze seretse mbigende yes mene Odi. Odi.
wahageze ryari? Hageze kera. Washiye? Naje ku muryango ndugurura ndabona nta numwe karanyita mpita ndashika no ngaha nawe mbona umenga ibibazo byagutwaye. Kuri portail yaruguye? Sinjira mbere yaruguye. Ubwo sasa baba batwinjiranye ndindira gato. Sawa. Uziyo hazi umusuma. Yari gutegera byose agatwara. Sinzi ukuntu nkoze kuri portail mbona ruguruze. Candaza. Ngo gucana ninjano ngasanga wataye umutwe. Cyaboneka kumenga ufite ibyumviro byinshi no kuba. Urukura shanzu. Charabo. Ushirika no kuramba. Sawa na kitu cha shule. Okay, sawa. Sawa msigari. Mubati ugiye kuba umugabo ni umuzigo wawe wirembetse ku mutwe. Nelly, jewe nk'umukuru wawe nkaba ndanakureze urashobora kumbura indero nk'uko. Mbe wari uzi ko ukuri kuvuga uko uzi kutavuga uko uzi ubona kubesha uzokwisangurira ko nk'impene. Hoje imva mu maso kandi ubandanije inyubahuka uduca utaha muhira wiga utaha muhira. Wowe ivyo urimo niwe ubona hari vyiza korosha bisa ndakobisa. Abana babo nta ndero bafise nk'aka kana kavutse ejo gace gatangura kumbura indero nk'uko. Hello sister. Wowe wumva nomera gute kutigeze unamenyesha uko washitse cyane ko ba umerewe neza? Mukuru wawe amerewe gute? Okay. Ejo uze ufate bisi nzo kuriyare tu. Numva shaka kumenya ivyo bintu. Okay, sawa. Sawa, kuko numva umenga birahambaye. Sawa.
Diego. Yo. Bite. Umeze neza. Imisi myinshi. Cyane z'ukuri. Nzi ko wagarutse ufise pressure. Oya reka nawe ugomba kuntera inkuru kweli. Benda kubaza. Ujya mugabo wa mushikawe mukuru. Yitwa Emery. Ego niko yitwa. Unone kumbajije. Hari kibazo cahabaye. Haba namba. Yaba hari ishure ryo kwiga urukundo. Tuvuga ko yagiye kwiga mu by'urukundo. Ko ukuntu mukunda ujya mugore wa. Ujya mu mushikawe. Nawe uraryosha inkuru kwe. Ujya twamumuhaye tumwizeye. Mbe kumenga ukuntu amufata. Ujya mushikawe mukuru. Kumenga mufata nk'umenga ntamwitaye. Biragaragara yuko uhaye indero ujya muherezi wanyu atari we yahawe ujya mushikawe mukuru. Nukuntu atako tutari twakoze mu kumuhanura. Irashika aramukunda ariko ntabibona. Kumenga bishye gutwara ko. Yoreka kunshusha umutwe gute. Agarutse ko ari ibibazo mugira. Aho imanuro muze mu muhanura. Sawa Ndagiye. Urakoze cyane. Odi. Karibu. Raissa, karibu. Sawa. Umeze neza. Karibu. Okay, mwari mwarabuze nyene kubona sinzi ntiwari muherutse kuza kuturamutsa. Oya, ndagiye N'umugenzi wawe waramuhevye. Nenda kubaziraye. Hajya Joseline muraganira ko nzi muri abagenzi ba cyane. Atiko Joseline muraganira nyine hari canke hari ibintu nyene muhishanya ukuntu sinzi ko nzi abagenzi bari approach nyine bayaga cyane. Nta bintu baguhishe canke muyaga sinzi. utsiko nagomba gutahura. Ubwiye ko tuba twashwanye. Nenda kubajije haya muharamuhanura na Joseline ko nzi muri abagenzi nyene baba hafi kandi munyaga cyane. Tuhanurana ku bijyanye n'ikigasha cy'ubya n'undi muntu nkoramana atari Joseline. Nubwo yarafise ibintu byo guhanura abandi nawe nyine atabanje kwihanura. Yoba ari Oya icyo nzi cyo ntari hafi gusa nimba yoba yaravyihishijemwo canke akavyigumizamwo. Icyo nzi nuko utaramunda ugatarura ibibazo gusa ntari hafi kandi yagiye kubona. Nzamubwira ko naje kumuraba tugaruka undi munsi. Ndamubwira ntaco gusa nyene muze muraraba n'umugenzi bwanyu buri hafi muze murahanura navyo bavyiza kurusha. Sawa. Ndaguherekeza hari ivyo ndimo. Nta kibazo. Sawa. Allô, oui? Oui, alors. Ego, Sawa. namahoro. Tabdo, twibarize gato. Ego, Aba muri musaza wa Joseline. ego, turibo.
ati hari icyo bari yononye kugira ngo tumuhane. Oya, ahubwo nuko nari ndamukeneye cyane. Sawa. Si ntari hafi rero. Tuza kubabwira ko ari nde yamurondera. Mushuri wawe. Mabuja. Amahoro. Mabuja. Ese. Amahoro. hari ijambo riri kiraranga. Kubanyishura bivuye kuki hari ingorane yo biri ngaha uri runo rugo cyangwa babashwanya n'umugabo we aho ndazi neza yuko umugabo we batigera ashwara je grand frère wanje ntigera avuga nabi ni ntungane pe suri jahos harakabatsu Stafenda Fenzolini. Sheri, mubuze ibintu byo kujya kugira ngo ngende kuraba mugenzi wanje arampamagaye. Kandi bigiye hutinge muri douche ntutebe. Yase kumukozi rero ngo jinje uzaba mbere umukozi. Ubu ndabikora imama mugenda guteka ngira ibibi. Niyashaka nawe tuzavyikorera ko yase kuzana umukozi. Sheri nturaheze. Yase kwa kalika kongora. Sheri uri umubegito. Kandi abikubariye. Maze kukuhanganira ibintu vyinshi. Ariko uzobona. Iwanyu. Umunsi wamenye gutandukana. Umugore n'umufasha uzubaka. Hey, ahari muziki. Wacu hari. Iwacu nta kibuze. Hari cyo muri wowe warumari. Kenda. Kwanga kwigura kana nubwo gende ushaka kwinjira neva kwanza urinde kwanza ena katanga ibe habi baza tungani muri ise umuntu uje wikoya ibuze inzinga Nahani wani shani wani. oya shangira guhanze yo Ntakwiteresha urago niyo bari cyangwa we bari. ibyo wimbaza ndi agora usubira uvuye Ibisubire he? uvuye Nje muhira kwa papa wawe yego naje garaje njinzi no protein nga ushaka kwinjira mbwira rero gusa ko ariyo bari ibisigaye navyo urimenye. ikumarira iki Ntahe muhemenye ko ariyo bari hama tuvugane n'abavyeyi banje. ahubwo ibyo ahubwo wewe no musinza ubitaguhira we Wewe umviriza wewe urazi kuri umukozi ngaha ndagusavye umbwire gusa ko abavyeyi banje ariyo bari nta. Umukozi gisigura gisigura iki umukozi nyene nawe injira turabe kitoka ngiya makayira manirenda kari kazanya amanyamana niyo ati no musi wosha karanyanyaye
karanyanyaye ye gumya ash aho rero umunsi natenda kumwe ash na utamuchomba nita bakombiza muvuga gusa muze amuso kazi kanje gusa uinjira we asyo Kibazo kabisa. Shaka nabikemura hakiri kare. Diego. Oui papa. Wow. Changa tuvugana. Meze neza. Umviriza ndakubwira muhungu wanje. Yego papa. Uribuka cage nakubwira yuko mwamwawo yari yantumyeko. Burya nari nzi yuko aganiriza ya nkwano yakwa Joseline. Ariko siko byagenze. Baducagira mbwire mbe. Akibariwe papa. Iki ntegira mbwire. Nuko yambwira yuko yotora ujya mutoyi wawe. Nkawe nk'umwana mukuru. Koko ndetse nshaka kubikora. Nkabikucishije ko. Ndakumva papa. Umva nico gituma rero nenda gutumye ko. Hama ugico bivuze ko nk'umwana mukuru umukurira. Urabona papa? Jembo natabyishino bivugako. Jembo na yuko uwo murekurira. Kuko ujya muhungu nta kosa nigeze ndamubona ko. Intungane mu by'ukuri ni intungane. Kandi nawe urabizi. Ciwe frema. Kandi nacu nabwamubone ko. Uwo murekurira kuko mushikanje niwe yatubereye ikigaba. Mbeko wicaye ngaho urindiye ko ndaja mu gikoni. Ajya ukiye mu gikoni kabiteka. Umva ubu rero urugo rwakunaniye usigaye ugomba kwigira umugabo ngaha mu rugo. Sa uvuze gute? Aha ni muhira niba ukeneye kunyereka kandi muhira uzohanyereke kandi ni ku bavyeyi biwanje. Niba ukeneye kunyereka kandi bavyeyi biwanje uzobanyereke hamwe meze ngendeye. Umva nakubwira hamwe ubandanye impaririza hanyuma y'iminota 5 iyo suru nyene no bandayihinduye. Uri kunywa? Sino kujanye. Jewe Sino kujanye. Ntibikunda. Uvuze ngo ntibikunda. Nivyo kunda. Yego. Oui papa. Ivyo ni biki ndomba muri kumfana mushikawe. Papa James kanje ndamubuza ubwa mbere. Utaha ijoro kabiri. Uzi ko bimwe yimenyeye nkaja mu gikona garamye ngaho. Ubu si ivyo. Ntegerezwa kumuhindurira cyangwa ndikunda ntegerezwa kuzanda mubona he mu gikoni. Inde jewe nja mu gikoni. Jewe nja mu gikoni. Ndiko ndakubaza. Jewe nja mu gikoni.
uranyumvira agasuzuguro niho byakunaniye kuzana umugore nk'abandi basore none sinzigera nja mu gikoni umunsi n'umwe none gajotse ushaka azoza ari umugore azoca kubera umukozi wawe papa wumvise ko ari kirofa abantu witondere rero abantu witondere cyane kuko uyu yuzana umugore kugira ngo akubere umukozi wawe nticoba nawe nico kunda nagenda kikubwira abantu witondere rero mbe ndakubaza uzi ko wowe nomuzana yokorohera ego mama nta makuru ufise ahubwo cyose ndakubonera mu gikoni mwana ni sawa amahoro mwanzindukiye kugenzwa n'amaki aho rero mutara icatumye nzinduka ngaho iwawe nk'uko wamye uri umuvyeyi kandi usanzwe uzi ko twikundaniye papa urazi ko usanzwe twikundaniye papa ari icatuzanye si ikindi jewe naje kuraba ko wabaye mwiza aba muzima murabe musubire mu ndabe byiza urabona ko byagoranye by'ubwa mbere atako tutagize tutakwaje bikanga rero ari tuje kukumenyesha yuko mubidukundiye muraba mukanyongera uyu muto yiwe kugira ngo ibintu simbandanye nituna mwamukoze urumvaga mwana bigoma jewe umusaza we twari twakiyatse twakivuganye hari hasigaye yuko tubonana nawe yewe ibikundana birajyana mbega mwana ubyumva gute ndabyumva cyane nta kibazo na kimwe mfise hamwe bitwemereye byaba byiza kurusha duha n'umuhezagiro ndizera ko byagenda neza kuko nanjye ndamukunda rega naje ndamukunda ama icyo nabasaba gusa ni kimwe ndabasaba yuko muca mugenda imbere y'amategeko mukandikwa mugira etat civil nicyo kintu cya mbere kizoba cemeza yuko uzoba watse urundi rugo bushasha hama impundu ziterwe ibanye baje imbere ama nawe mushinga ntahe uzumufate neza niwo mwana naresigaranye mu nzu muze mukundane mubyare benshi muturungikire abuzukuru n'abuzukuruza muraho murakoze turabashimiye by'imvamutima nanje uyu asanzwe abizi nzokubungabunga asanzwe abizi ko ndamukunda cyane kumbe nasanze ubwiza bw'umukobwa aribwo butuma aronka umugabo hakiri kare ariko ingeso ziwe mbi nizo zituma rusambuka hakiri kare mukobwa byanje nuko byagenze